Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muslim bái to formagiri, jasusgiri, tabbigiri gore hotá yián hók. Muslim bái, Arkanottún aijja Ruáingattú bitarit ówa foijjé dé, dec sára ówa foijjé dé, decántor ówa foijjé dé, ei jasusgiri, tabbigirir karone. Tóile tuáñr nosol to accíl tabbe. Noóile eçe Malaysia zaiyóre tabbigiri gorór hoódde ziníc yían to bái ibá hoói aiccé. Tóile hísafe tuñí tabbigiri goródde óito. Ín bondó goró, nizor koum millotoré hocto noiddo. Zedún duniyait tabbe asé, únottún hédayot nosíb noó. Ke ítattú jasusgiri, formagiri, tabbigiri gorónor adot asé dé tólla. Bondúbor manúic, tuñí tabbigiri kiyá gorór bái? Formagiri, tabbigiri bondó gorí félo. Hotá no buzó? Jasusgiri, formagiri, íbar dára, tabbigirir dára, millotor hosára, tuáñr hosára. Te tuñí Muslim bái zodi eddúr mori zogói, fura duniyait eggúa hoibó de tabbe eggúa mori giyé. Te nek nam loi moilla de né, na bodnam loi moilla de? Tabbigiri no goijjó bái, ín bála no. Te bái, ibá hotá ibáro lagai diyó hottú. Ibá nizor mukó hoódde aró lagai diyós. Te hísafe buzí de tuñí eçe tabbigiri goró. Molai eggúa biya goijjó, bála hotá. Toi yían to millotor hédmot goríba de na, faida goríba de na, tabbigiri kiyólla goríba? Jasusgiri, formagiri, tabbigiri zará goré, kattat. Jonnotot golon háram óiye ítaralla. Ítaralla jonnot háram. La yadkhulul jannata qattat hoódde. Hotá no buzó? Tolla ar yíantu manúic loi ziyán ekkán hotá taalluk gorór, yíanor dáraó tuáñlla jonnot háram hoór. Muslim Córifor hádis, la yadkhulul jannata qati', en asé. Tóile hísafe tuñí jonnotot zai no faró de ham hodin loi fori táikko bái. Nam diyó Muslim, ham goródde Yohúd Nosorar, kafer ólor. Toi Muslim namman loiyóre tuñí omuslimor hamman kiyólla gorór bái? Ar tuáñr dórmo Islam óiye de óito gile tuñí ham ín kiyólla goríba? Tóile buzá za de tuñí Muslim nam diyóre omuslimor ham gorón mani, tóile tuñí omuslim, tuñí musolman noó to. To bái, ibá sakki didde no, ibá nizor mukó hoódde aró lagai diyé bi. Tuñí aró lagai diyé só hoódde. Tóile hísafe háilla bina tuñí mori gile maincór zonaza foribó na, hoódde Muslim mori giyé, gom óiye, hoódde uggúa tabbe mori giyé. Hé? Bidecót giyó cúndor gorí millotor failla hédmot goríba, no faille sum mariyóre Allah Allah goríba, nomaz dua goríba, zikir azkar, telawot wagaira goríba, riyazot mujahada goríba, hañda hañdi goríba, zindigi guná goijjó din maf suf saiba Allar hañsé. Ar óuro bóuro nanaró tin gucthír nizor mozlumor hédmot wagaira zeddúr faro eddúr goríba. Hotá nana, yá tuñí ze eçe tabbigiri, formagiri, jasusgiri gorór, íinor dára millotor hosára, tuáñr hosára, tarikot uçí zargói, tuñí moille maincór zonaza no foribó. Ar zonaza foillé yó tabbe ó mori giyói, hotá keén goríba, bout maincóre hocto dil. Toi maincé maf no goillé, maincór hosára goródde, maincór maf no goillé Allah tuáñre maf goríbo né? Toi duniyaittú táiye de kiyólla jahannam, jahannam háma forer bái. Allah pak hédayot gorouk tuáñre. Hotá no buzó, ó din buijjí, zedin tuñí eçe no dór, ítara untun loiyóre, hudun zun loiyóre mato ya. Hotá no buzó, edin buzi félaiyi tuñí jihador mukhalef, tuñí óile dugó tabbe jasus manúic bái. Ahéri toba goró, ín no goijjó. E faltu ham, Ruáingar honó mordo bou nati kuri ene goror gori ar goddana bole félaibe, tuñí keén goriba to. Hotá no buzó, ín bála no, ín no goijjó. 3 minit 39 sekend fazi. Uggwá cúñço maiya lekáfora gorér moktobot, alhamdulillah. Tobe cúñço baiccá ólore dhor no lagon, kiyónke tarár háñçor cómoiccá. Ek. Arekkán, fuaindór zehen durbol ói zagói. Ei sainzdar zará, tarár hotá, cúñço baiccá zun motamuti ekkána ekkána boro ói uçé, ítarar brain aste aste thík ói giyé de. Tóile ehón cúñço baiccá ólor forár thaim óiye de 7 bossorot. Maiya íba hoito aijjó matro 5-6 bosór. Osubida nai, cúruttún óite foraleká ziyán asé, cúru hálor zehen yían bicí fresh zehen. E zehenot ziín eçe fore ya saá ya fúne, ín mukhosto ói zagói. Tobe foddoti eibabe noó, betor dhor di noó. Soklet, mithai sokletor laloc di. Ador edde muhábbot bálobacá di. Tó eibabe zodi hóuf edde dhor diyóre fuaindóre fora za, fuain únar zehen durbol ói zagói, ar hát norom ói zagói. Ziyánor harone fuaindór brainot effect ó. Zinis ín, bicéc gorí moktobot fora de añárar ulama hozorot ól, tarattún beci ehtiyat goron dorhar. Ar modarese diniyar moidde doros de de ulama ól, ar iskulot fora de masaf hozorot ól, súço bacca ól zette zaibo forat, ítarare beci ador, doya, ehteram zinis ín gora foribo. Súço súço bacca ól. Tóile ekkán ustador foti muhabbot, bálobaca zomi zaibo. Ustadottu daitto no saibo fuain unar. Súço maiya íba, dóro, Molana sáfe forar. Illa macállah maiya íba durdanto, salak. Uzurore bad dibo hoór, bilottu mas sai ane din dibo hoór. Ekkán hóuf edde dhorot asé. Ói hóuf edde dhoror harone bacca íbar knowledge ikká zargói, forar uzu mon no zar. To forar uzu mon zaibolla fua íbare ador, doya, muhabbot, mithai, chocolate. Ín diyére ekkán ador, doya, muhabbot diyére ói forar foti daf lagai don. Forar ikká. Kintu betor bari, iya suña, wagaira, ín dahónor fuare fuare fuaindór brainor moidde zinis yían boi zagói, zehenot zinis yían boi zagói, añáre maribo. Mairor dhor. Ei mairor dhoror harone fuar leháforattún, leháfora ziyán fuaindór bútore golon asé, foron asé, yíanottún fuain dure zagói. Dhor edde hóufot fori zagói, ziyánor harone heart durbol ói zagói. Te saisdar ólor hotá etolla tamam otor hozorot ól zinis ínore follow goriba, héyal goriba. Súço súço bacca zara asé, tarare beci ador, doya, muhabbot goriba. Illa macállah to, górot duwa asé de. Aijjó 7 bosór no, uggúa 4 bosór faraiyé, uggúa 5 bosór faraiyé. Te ador de doya di diye, muhabbot ador ín dahái daháiyore, alhamdulillah, bout fori félaiye ítara. Bout fori félaiye. Te unore ador doya diya fore. Ki unore dhor lagaunor fuare fuare fuaindór heart norom ói zaiboi. Tarfore diyére mairor dhor goli zaiboi. Tarfore foriyo foronor ze ekkán iya asé, zinis yían nosto ói zaiboi. Dóro, foribolla ziyán ekkán agroho, agroho yían nosto ói zaiboi. Búleo, hono hozorot ól, moktobot, iskulot, madrasat, madarase diniyat, iya nuranit, hono zagat, hono fuaindóre betor agat, betor dhor, mutheo na. Ítarare zeddur faro, ador, doya, muhabbot, háñci kúci buzaiya zai. Eibabe de, eibabe fua un aste aste uri zaibo, incállah. Maiyafuaibare fisé kissú manúic foijjé. Zune maiyafuaibare dhoilla bodhoilla hán fuccáni der. Íballa tata alluk gorí bibinno hotá hoór. Hoziya honó ekkán za zamela óile, yían sula gorí de de manúic fa no za. Éçe fetul mariyére, oin dóraiyére, zong edde hoziyare dhoóñr gorí de de manúic beci. Te ehón maiyafuaiba dóro mater. Íbar zorfo hono loigiyé, loigiyé biya to gorí félaiye, loi dile hámaká biya gorí no félaibo na? Íba ki eçe hono loigiyére ham ko ham goríbo na, íba hámaká cúndor candor óibo de óibo, ba biya goríbolla loigiyé. Te e maiyafuaibar galor harone íbar ziyó zindigi foijjonto hosárat zaibo. Te uti biya cádi goijjé, ore tor mar hálot saiya, ek din, dui din, tin din, fañs din, bacca duwó goile maiyafuaibar zala fura no táibo, íbar galor harone. Tóile íbar to sobor goron asé. Forodat tákiyore átot fot dóri na bola bazi loigiyó, zetto tuáñra biya cádi gorí ar maiyafua cánti rakó, halas. Loigiyé de óile eri. To hámaká íbar zer fua honikka loigiyé de óibo. To loigile íbar to forodat tákiyore átot fot dóri buzai hon asé. Bazi, yián añárattu ekkán izzot somman asé, yián añárattu ekkán acá borosa asíl. Te bilahér zette acá borosa ba izzot somman yián zette durot ói giyói, bilahér añárar fua ekká cántir sáñte rakíba, ontoto añí e zinissan onorattu sai. Cúndor hotá. Eibábe goríyore maiyafuaibátte pec aiyó no asíl. Kiyá, íbar zerfua zindigi diba hosárat felaibó, íbar cobdor harone, awazor harone. To ar íbare bibinno maincé dhoilla bodhoilla tula der, otoso íbare sobor goríbolla no hoór, íbare kissú buz foramorco no der. Íba bidiyor moidde social midiyat zeén mone hoó bebohár gorer. Ojo ede íbar zerfuar loi oinno honikiyór loi ekkán lain gat asíl de óibo. Ítara íbare tula fela der. Otoba zará loi giyé tarár mukhalefot kissú manúic dahá bazar asé. Úne íbare loi zaiyóre bidiyo wagaira gorabar. Yián laf no hoó de. Ek to forodat táke de uggúa maiyafua, íballa hóti, ar ín forodat táa fore de uggúa maiyafua íba beforoda ói giyói. Ar ín social media táiyore fura duniyait viral ói zargói. Te Ruáingga zati íba hondilla, en ekkán fura duniyair oinno oinno community manúic zará asé tará no buzibó. Etolla ziníc inottún ehtiyat goró, zeddúr faro maiyafuare telifón wagaira gorí onora buz do, íbar birudde kissú no hoó, ar íbare onora tula talao no do. Ar íbar somporke midiya wagairat hoóno kiba ki dorhar foijjé. Yián hoónor dara hotágan dhoóñr. Hotágan dhoóñr óile íba aró utal talor. Etolla ziníc inore onorattún beci héyal goríyore gorón dorhar. Hoddin dóri ziníc in dahá zar diya. Allah háir gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.